Хоккеистсем черетлӗ сезона хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ спортсменсем команда йышне палӑртаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин ӑсталӑхне тишкереҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе вӗсем юлташла матчсем ирттереҫҫӗ. Ӗнерпе паян Шупашкар хоккей ушкӑнӗ Саратоври «Кристалпа» тӗл пулчӗ. Ӗнерхи вӑйӑра ӑнӑҫу Шупашкар ушкӑнӗ енче пулчӗ. Пирӗн паттӑрсем хӑнасене 4-1 шутпа ҫӗнтерме пултарчӗҫ. Матчӑн чи хӗрӳ те хумхануллӑ саманчӗсем вара паян пулчӗҫ. Вӑйӑ юлташла йӗркепе иртет пулсан та хоккеистсен чӗрисенче хумхану туйӑмӗ пурри палӑрчӗ. Пӗрремӗш тапхӑр пуҫлансанах Шупашкар ушкӑн хӑйӗн хастарлӑхне кӑтартрӗ. Антон Горбенко хоккеист хӑнасен хапхине пӗрремӗш шайбӑна кӗртрӗ. Кристалл ушкӑн та пӑрӑнмарӗ, кӗске вӑхӑт иртсенех шута танлаштарма пултарчӗ. Малалла вӑйӑ хӗрӳленсе пычӗ. Куракансем хоккей ӑстисене кӑшкӑрса, параппан ҫапса хавхалантарчӗҫ. Вӗсен хаваслӑ сассине илтсе Шупашкар паттӑрӗсем шайба хыҫҫӑн шайба кӗртрӗҫ, шута ертсе пычӗҫ. Юлашки тапхӑрта хӑнасем пуҫарулӑха хӑйсен аллисене илчӗҫ, шута танлаштарчӗҫ. Вылякансемшӗн те, куракансемшӗн те хумхануллӑ самант ҫитрӗ. Хушса панӑ вӑхӑтра кам ҫӗнтерет-ши? Ҫапла, ҫивӗч кӗрешӳре 4-5 шутпа хӑнасем ҫӗнтерчӗҫ. Кунпа хоккей вӑййисем вӗҫленмен-ха. Ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн йӑлана кӗнӗ хоккей турнирӗ пуҫланӗ. Ҫак ӑмӑртура пирӗн хоккей ушкӑнӗпе пӗртан Саранск, Саратов, Оренбург, Ҫырчалли хулисен ушкӑнӗсем те ӑмӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков.